Nan study me wiawihong palien education, psychologist ko diarada me seri me kin apwalda nan ah wehio, ih wehwehki ah lokaia oh ah tiahk, a pahn ale ehu tiahk oh lokaiahn wehi teio, ih sukuhl pwaidahsang seri me sehse ah lokaia oh ah tiahk. Research me kasalehda me re kak loalokong, ahpw re sohte pahn loalokong duwehte seri men me tikida ese ihs ih, ese ah wehio, ese ihs ih, ese ah lokaia, ah tiahk, a pahn keirda inenen douluhl. A seri me sehse ah tiahk oh ah wehi pahn keirda, e sohte kak kedendi lahp me uhdahn ese. Met research me kasalehda. Tiahk lepin mahsen ieu, mahsen kapapwil ieu, pwehki e wia kamweimwei. Kahrehda mehn pwulopwul en Pohnpei rahnwet irail anahne madamadau me irail me lakapw, irail me pahn momourki mour en lakapw kohla. Kahrehda re anahne apwalihada tiahk ansou wet, pwehki lakapw ah pahn pwarodo, a tiahk de sohte. Eri ma I pwung de I sapwung, a I men patohwan me rahnwet mehn Pohnpei ketin karuwaruhlahr. Mehn Pohnpei ketin seimeksangehr pein kitail. Ekis mwadangala oh alehda tiahk en liki kei me kohlongodo Pohnpei, me alehda oh kasalongehla kesempwal en tiahk en Pohnpei oh mour en mehn Pohnpei. Rahnwet soangen tiahk en wehi tohto kohlongodo nan Pohnpei. Mie tiahk en liki me konehng kitail en alehdi, a mie me soh. Ahpw ih me keieu kesempwal kitail en kolokolete tiahk en Pohnpei. Ahpw tehtehn momour en irail me liki ko, uhdahn kitail sohte kak kitail en sohte alehda pwe ih me kohkohdo rahnwet. Rais, pwoat, sidohsa, telephone, cellphone. Ahpw atail tiahk en duduwehte. Kitail en ale tohto pwukat mourki ahpw kitail en tamataman me kitail pahn uhdahn kesempwalki soaren tu, kitail pahn kesempwalki pal, kitail pahn kesempwalki kisakis. Ansou wet tohto liki karasepe freezer, kahrehda sohla kisakis. Pwe I pahn ale konehng mwahmw ko ngehi store a I sohte kisikisang mehn pai kan. A mehn mahso ko sohte wasa re pahn nekidala ie. Ansou aramas kohla laid pwurodo, ke pahn momour ma ke mihmi ni keilen ahl, ke pahn momour oh pirida mwahmw langalang ni mahsen wasa. Pwe re pahn peidi ni oaroahro, re pahn kihpene saikarail ko, kanarail, a ma ihmw riau de siluh re pahn pass, a re pahn kaunopada kisin tunen mwahmw siluh. Ihmw depe pwe re pahn kohla langada. Eri met sohte douluhl, solahr douluhl wiawi. Pwehki ihmwo technology, ihmwo kin ia. Ice box kohlongodo, mwohni kohlongodo, eri aramas laid koaros me koledi ong pein ih, solahr ong ihmw mwo kan pwe solahr itar. E sohte wehwehki me I pahn wiahla aramas lehk. I pahn ale dipwisou kohlongodo kan ngehi doadoahngki ahpw tamataman me ngehi mehn Pohnpei. I pahn kolokolete soaren tu, I pahn kolokolete pal, oh I pahn kolokolete kisakis, sapan. Ni ansou me apwal pwukat saikinte leledo Pohnpei wet, a peneinei en Pohnpei me lapo me teng. Peneinei kan re kin kousoanpene wasa kis. E mie kaunen peneinei, re pahn kin apwahpwalpene wasa kis, mie lelehpeseng en pwukoa me re pahn wia pwe ren kak koadoahkihda dahme re pahn kak lihnainki me pahn apwahpwalih irail nan rahn akan. Eri nan mwehi wet, ni ansou me doadoahk miehla, doadoahk en wai nan ohpis kan, nan business kan, aramas akan me kin koukousoanpene nan arail wasahn kousoan akan, tepda mwerpeseng. Pwehki ekei mwekidiesang nan peneinei ko pwe ren karanih arail wasahn doadoahk, kousoanla ekis wasa tohrohr. Solahr oh kin patohng peneinei, solahr oh kin wehwehki koasoandien peneinei, irail tohrohrlahr oh wiewia irail. Eri ni soangen wiepen, soangen mwekid pwukat ah wiawi, a tepda kauwehla kolokolpen nan peneinei lap. Eri ni ansou me tepda ohla, a e tepda luhluwetala. Iei ehu, kitail pahn kak kahdaneki, iei lipwen, ehu lipwalip me mie ong koasoandien peneinei en Pohnpei sang ni dahme kitail experience rahnwet. Kitail mehn Pohnpei paiamwahu, pwe rahnwet kitail ekis kolokolte atail tiahk oh atail mahsen. A kitail sohte mahsanihong mehn Guam, mehn Hawaii. Pwe re solahr, re nannantihong kapwurehdo arail tiahk, pwailaud, ahpw re nannantihong pwe re men pwurehng kapwurehdo arail identity o. Re pil wehwehki me kesempwal ong ar wehi, ahpw met kerenieng pahn too late. A kitail mwahu pwe mihmihte, kitail kolokolte. Atail ansou mwahu met. Ma kitail pahn sohte apwalihada met, a dion mwuhr pahn duwehte mehn Guam, mehn Hawaii, ahpw mehn arail tiahk solahr doadoahk. Anahne en pwurehng kohiong nan curriculum en sukuhl, anahne pwuhk en wiawihda oh kohiong nan ihmw kan pwe pahpa nohno en pil pwuralahng nan ihmw kan pahpa nohno en kesempwalki, kaukaweidki sapwellimarail seri kan tiahk oh mahsen. Eri, dahme kesempwal en mehn Pohnpei en kak kupwukupwure rahnwet, dehr nohn karuwaru. Kitail en tehk mwahu. I pehm me konehng tiahk, mwomwohdiso oh government en kak ketin sawaspene oh ketin kupwurehda dahme pahn wiawihong sapwellimatail dih wet, pwe irail en kak kolokol sapwellimatail tiahk, mouren mehn Pohnpei oh tiahk en sahpw, pwe met iei kasalepen kitail mehn Pohnpei. Pali siluh wet koaros, tiahk, mwomwohdiso, government, ele pahn sohte itar en kelehpw ki pwukoa wet. Ahpw konehng en tepda nan peneinei kan. Kasukuhlpen soahng wet en tepda nan peneinei tikitik, oh sawasepe ahpw sang pali kan, mwomwohdiso, tiahk oh government. Mwein e konehng kitail pahpa, nohno de peneinei kan en alehdo neitail seri kan pwehn iang patohng dahme kitail kin iang wiewia ong ni tiahk, de ong ni wahu, de ong nan kamadipw kan, de soangsoangen doadoahk kan koaros me kitail mehn Pohnpei kin wia. I kamehlele me dahme kitail anahne Pohnpei, peneinei anahne kehlailla. Pahpa nohno anahne tepda kaehneki neirail seri mwomwen arail pwukoa oh arail wiewia oh arail tiahk. A ma peneinei pahn kehlail, a kousapw pahn kehlail. Kousapw kehlail, wehio kehlail. Ehuehu kehlail, Pohnpei pwon pahn kehlail. Pwehki peneinei ih poahsoan en wasahn kousoan. Kitail sohte anahne kilangalahng liki de kilangalahng ekei aramas en kakehlai kitail. Kitail anahne sohpeipene nanpwungatail, ehu peneinei nantihong kamwahula arail mwekid, arail wiewia, koasoandi en arail koasoi oh doadoahk oh wiewia. Ih me pahn kakehlailihla Pohnpei. Eri, pahpa nohno oh mama en tapiada apwahpwalih pwukat ni arail pahn mahmahsenpene, mahmahsenpene ni mahsen en Pohnpei. Nan ihmwet, nan at tungoal ihmwet, ngehi ahi pwoud, sen tapiada, sen wiewia, pene nanpwungat oh ong seri kan. Kumwail patohdo tungoal, kumwail patohdo mwo, kumwail dehr patohwei mwo, kiht sen tapiada. A tiahk en Pohnpei pahn wie kolokol. Kahpwal me kitail mihmi ansou wet, ekei pahpa nohno sohte kin wauneki neirail seri. Kahrehda seri ko kilang oh re alasang. Re pil wia soangen sohte wahuohte, pil wiahiong pil ekei aramas. Wahu anahne tepsang nan ihmw. Pahpa nohno anahne wauneki seri, pwe seri en ahnla doadoahngki wahu. Mwekid en tiahk me tohto wiepe kan, ahpw tiahk me tohto pwehki wahu. Wia kilel sansal en wahu. Ngehi I alehdi, I ese, I ekis ese lokaiahn maing en Pohnpei sang ahi rongosang nohno pahpa. Pil tiahk en Pohnpei, I pil kilangasang nohno pahpa oh rehn mama kan. Kahrehda apwal keneinei en kohiong pahpa oh nohno en tapiada apwalihada. Pwe mwohni sohte kak apwalihada. Ansou me ngehi ahi peneinei pahn mihmi pene, ma nei seri pahn koasoia, kokunda, ansou wet kapwungala. Sohte lokaiahn pwe nda kokunda, kokunla. Ieremen koasoia, me I kak use pahn sohrien. Kitail sohri dahme se kak doadoahngki. Ansou me seri men pahn wia sapwung, en kapwungala ansou. Oh nantihong, ansou me ke pahn sapeng telephone, ke dehr nda, hello. Kaselehlie ma I kak sewese komwi. A ieremen, hello, may I help you? Ieremen mahsen depe, 320-5934. 320-5862. Ansou koaros, lokolok, lokaiahn Pohnpei. Tohn Pohnpei pil anahne emenemen tohn Pohnpei en kolokolohng pein ih lepin mahsen en Pohnpei, kaupweliki, lirohrohki Pohnpei, pein ih, pein ah peneinei. Eri ma I pahn kaupweliki ie, I pahn nantihong mwohn ahi kak koaros, pwe ahi mour, eri ngehi oh ahi peneinei, en ahi at mour, en pil en mwahu. Kaidehn ma suwedahr, I pil solahr kak wia mehkot, mweidohng en suwedla doula. Nan nantihong en mwahu. I'm proud to be Pohnpeian. I'm proud to be a Pohnpeian. We are proud to be from Pohnpei. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. Kapingki ngehi mehn Pohnpei. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm so proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be from Pohnpei. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be a Pohnpeian. My name is Hadiza, and I'm proud to be a Pohnpeian. I'm a proud Pohnpeian. Kalakalahki serien wehin Kiti. My name is Jamal and I'm proud to be a Pohnpeian. I kalakalahki ngehi mehn Pohnpei. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm super proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I'm proud to be from Pohnpei. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I kapingki ahi wia pwuldaken mehn Pohnpei. I'm proud to be Pohnpeian. I kapingki ahi wia pwuldaken mehn Pohnpei. I'm proud to be Pohnpeian. I'm Nico and I'm proud to be a Pohnpeian. Hi, my name is Malala and I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I'm proud to be from Pohnpei. I'm proud to be a Pohnpeian. I kapingki ahi wia pwuldaken mehn Pohnpei. Proud to be a Pohnpeian. Ma tiahk pahn sohte apwalda sang pahpa oh nohno rahnwet ong neirail serihkan, a pahn wiahda kahpwal laud nan Pohnpei. Lakapw pali pwe serihkan en ansou wet me pwulopwul kan, iei irail me lakapw. Oh iei irail me pahn ahneki mwein lakapw. Serihkan uhdahn re pahn kilang, re pahn kilelehdi oh re pahn alasang. Rahnwet tohn Pohnpei pwon irail ipwidiong nan tiahk. Oh ieias mwahu en mehn Pohnpei, iei ieias mwahu me aramas pahn kaupwulki oh lirohrohki tiahk en sahpw en Pohnpei, tiahk en wahu en Pohnpei, en momour, kohkohla, en kakairada sang rahnwet. Eri ansou wet, paiamwahu mie pwe tiahk momour. E tetohn luwet tiahk ansou wet, ahpw tiahk momour. A ma tiahk pahn sohte sang Pohnpei, Pohnpei pahn sohla adaneki pei sarawi. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm super proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I'm proud to be from Pohnpei. I'm proud to be a Pohnpeian. I'm proud to be Pohnpeian. I kapingki ahi wia pwuldaken mehn Pohnpei. I'm proud to be Pohnpeian. I kapingki ahi wia pwuldaken mehn Pohnpei.